Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los tsom ob peb tug me nyuam nyuj ntawm no rau peb saib na. Tus ntawm no yog ib tug me nyuam nyuj daj zoo nraug tas zog li na, muaj xim muaj xoo tas zog li na tus no. Kub los zoo thiab haum cuab xis tas zog li. Tus no yim pob pliaj kuj nyob li no, yim nraub qaum puav leej zoo na. Hais tias yog muaj ib tug kwv, ho tus kwv thib ob tab tom yuav xya no na tus no. Tus tswv kuj hais tias yuav muag thiab no na, hnov tham li ntawd. Ces hnub no kuv pais yos los ces kuv thiaj los txog ntawm lawv vaj nyuj no kuv thiaj los thaij rau peb saib seb leej twg ho puas nyiam na, nyiam los tuaj yuav tau na. Tus me daj sab tod los muag thiab no na, tus me sab tod. Cov nyuj no ces yog nyob li yus muaj nyiaj yus yuav, tu mas tsis ntev xwb kuj loj tag thiab nto nyuj tas li na cov no. Tab sis mas nqi siab tsawv lawm no cov no. Kub zoo thiab haum dhau heev li ces ntshe yus cov txom nyem no ces ntshe tsis muaj nyiaj yuav laij li na. Tus kwv yuav xya tom ntej no zoo cas? Nyuam qhuav yog ib tug kwv xwb yog? Nyuam qhuav ib tug kwv, tus kwv nyuam qhuav xya ntshe muaj ib hlis no xwb na. Tab sis loj kawg na, loj zoo nkauj kawg na. Tus no ces tus tswv kuj hais tias muaj chaw siv nyiaj yuav muag thiab. Tus no yog ib tug kwv na, tus kwv thib ib, tus kwv nyuam qhuav xya tau ob peb hlis no. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj tseem me xwb tab sis mas yog cov nyuj tawg loj siab ntshua na thwb no. Tus no yuav yuav li ntawm 4 lab no na tus no na, yog leej twg yuav laij los tuaj saib na. Leej twg ho xav hais tias yog yuav ho tsis paub cov tswv no los tiv tauj rau kuv na, tiv tauj rau kuv. Lawv cov npawb xov tooj kuv tsis tau noog li tab sis nej tiv tauj rau kuv es kuv mam li ho tiv tauj rau nej na. Cov nyuj no nyob rau sab Moos Mauj na, nyob rau sab Moos Mauj, xeev Xiav Khuam na.